Hingað er komin veðurfræðingurinn Einar Magnús. Veðurfræðingar sem eru að spá í spilin hafa verið að reykja sig alla leið aftur til 1991 til að finna viðlíka óveðurspá. Hversu slæmt verður þetta? Já, Einar, það er búist beinlínis bara við brjálu veður á morgun. Takk fyrir þetta, Einar. En Einar, íþróttinnar, hvað er helst? Jú, Einar, Valsmenn, þeir fóru á toppin í úrvalsdeild karla í handbolta í dag. Ýmislegt í íþróttunum. Eitt og annað, já. Takk fyrir þetta, Einar. En við ætlum að líta á helstu atriðin í þessum fréttatíma.